Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sikule nto kuthiwa yi-transfer update ke baphulaphuli masentshentshe. Sizawuthetha lapha ke ngoMohau Nkotha malunga nokusayinwa kakhe phaa liqela leKaizer Chiefs. Masentshentshe ke baphulaphuli ke sawuqala sithi ke iqela likaMohau Nkotha la elibizwa ukubana ke i-AI Itefa, yes, eliqela ke lithi ke limfake kuloan Nkotha into yokubana kumfana omdala angathathwa naleliphi na iqela ke elifuna ukumthatha. Masentshentshe ke iKaizer Chiefs xa bechwechwa beza nazo bathi ke sesikhona sivumelwano esithile malunga nabo noNkotha nelaqela lapha Saudi Arabia elidlalwa phaa nguNkotha. Sayilikhona isivumelwano esithile sokubana ke elaqela lingamlowunela phaa kwiKaizer Chiefs uMohau Nkotha. Khumbula into yokubana ke uNkotha lo mfana omdala yonke lento yokubana ke esisiphithiphi senzeka phaa kuye kwela qela sim-affectile phaa kwibafana kafumana umfana omdala ithuba lokubana abheke phaa kwi-World Cup phaa eMexico naphaa eAmerica. Washiyeka ke kwiqela lesizwe sure phaa ngumnumzana Hugo Broos. Naleyo ke into sinikeza ii-questions, sinikeza imibuzo engaphendulekiyo ngoba ke uHugo Broos ngulona akwaziyo ukuthatha iplayer noba idlali iba iplayer ibike yamsebenzela wayisebenzisa xa sikweni wayifomisha squad sakhe. Xesikweni edlala ii-qualifiers ze-World Cup, ii-qualifiers ke ze-AFCON. Loo player ibiyinxalenye yeqela lakhe, noba ingatyiwa siskemu uyayithatha. Qha umbuzo ke ngoku uthatha abanjani abantu, ashiya abanjani, ngoba kunee-players ke ezingadlaliyo kwiitim zawo ahambe nazo waya nazo phaa kwi-World Cup. Kunee-players ebezityiwa siskemu meshe ezinintsi kwezi tim kodwa uhambe nazo waya nazo kwi-World Cup. Washiyo Kekana, washiyo Nkotha, washiya ke nezinye. Kekana uNkotha bebeyiphathi yeqela likaHugo Broos ngoko ezabalazela ukubheka ku-World Cup. Le nto sithi ke thina ke into kaHugo Broos inemibuzo engezukwazi ukuyiphendula. Sidlule ke lapho amanye amaqela ke ekuthiwa uNkotha amjonge kakhulu into yokubana ngawela kuwo yiBenfica, iqela elikhulu apha ePortugal. Nalo kuthiwa ke ingathi nayo lenayana indawo yokufuna ukumthatha uNkotha lo limgcine limkhulise. Kodwa ke neqela ke leOrlando Pirates nalo kuthiwa ke belike labhalelwa, kodwa ke alikacaci into yokubana ke lizawumisa njani ngoNkotha. Alikaveli itanca litsho lithi hayi sizambuyisela back azogqibezela ilowuni yakhe kuthi siphinde simkhulula bheke etimini yakhe. Kodwa alikaveli iqela leOrlando Pirates. Iqela kuthiwa ke lona lingathi selinesigqibo ncakasana nento kaNkotha iKaizer Chiefs. Zikhona ke izinto ezithi iKaizer Chiefs igqibile nala tim ke kaNkotha into yokubana ke uNkotha lo angalowunelwa phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Kodwa ke baphulaphuli ke okwangoku uNkotha useyila player yelaqela ke alidlalelayo, alikamkhululi ngokusesikweni. Kodwa nje iKaizer Chiefs yona ke inkqenkqeza phambili kuthiwa ke noko isingathi isigqibo inaso nelaqela. Sawuva ke ngokuya kuhamba ixesha into yokubana ke uMohau Nkotha lo uzawubuyela back na eMzantsi Afrika, ngoba kuthiwa naphaa kuye ikhona into engathi ufuna ubuyela back azofumana umcimbi e-game time eMzantsi Afrika, athathe amandla amatsha aphakamise. Mfana omdala ke awukho rongo. Xa izinto zingahambi kakuhle emazweni uyabuyela ekhaya uzothatha amandla. Ekhaya xa ubuyile mfana omdala ayithethi ukuthi loo nto ihlabathi likubethile okanye uphelelwe ehlabathini. Hayi mfana omdala, amandla athatha ekhaya. Kulapho athathwa khona amandla, athathwe esililini mfana omdala, athathwe emaxhantini amandla, athathwe ekhaya. Uphakamise emveni kokuphinde uthatha iibheki zakho uqonde edabini ofuna impilo. Xa ubona impilo yakubetha amasango ekhaya avulekile, ubuya bhek uze ekhaya uzothatha amandla. Emveni koko uphinde back edabini. Injalo mfana omdala, awulahlekanga. Ningangena ke nani ke baphulaphula nitsho into yokubana ke nina niva njani. Ningakhohlwa subscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.